Hola a todos, aquí les comparto el primer spoiler de esta nueva serie titulada By My Favorite. después de 10 años asisto a una boda basados en el libro. Desde hace mucho tiempo no experimentaba la atmósfera de una boda, la última vez que asistí a una fue hace dos años y era una fiesta grupal, pero hoy, 27 de mayo del 2029, será una fecha que recordaré por el resto de mi vida. Para ser honesto, Nunca pensé que el tiempo pasaría tan rápido. Han pasado más de diez años desde que conocí a esta persona. Nos conocimos por primera vez en un evento al aire libre. Los estudiantes de varias facultades se encontraban agrupados en una amplia zona, y ella se convirtió en la única persona que destacaba. No era porque ella fuera más bonita que todos los demás. Quizás pudiera convertirse en una celebridad como muchos de los actores que asistieron a esa universidad. Pero fue la bondad de su brillante sonrisa y su risa natural que me enamoró a primera vista. Pensando en eso, me sentí con ganas de llorar. Era así, mis fantasías deben llegar a su fin. Está a punto de formar una familia con alguien más, casada con un hombre rico y guapo que nunca la había amado. También fue triste que accidentalmente me topé con él saliendo con otra mujer un día antes de su boda. Ese tonto nunca se rindió ante nadie. Ha sido así desde la universidad. Este hombre no ha cambiado nada. Quizás se pregunten por qué lo sé. Bueno, solíamos ir a la misma escuela hace algunos años. ¿Puede firmar aquí, por favor? Escuche una voz. Olvidé por completo de que me encontraba de pie frente al evento. El salón de baile del Hotel de Lujo estaba decorado con flores blancas. ¿Dónde estará el candelabro? Mesas y sillas meticulosamente dispuestas. La decoración que se ve aquí probablemente cause mucho dinero. Por supuesto, incluso cuando la puerta se había dejado abierta para que los invitados pudieran entrar y salir con facilidad, no tenía el coraje de dar un paso más para entrar. Para ser honesto, me encontraba entrecerrando los ojos para encontrar a las personas que importaban. Por lo general, los novios tenían que salir para recibir a los invitados que asistían y expresaban su alegría. Pero ahora ella y el novio se encontraban hablando con otros adultos de asuntos importantes. Aún así, puedo verla claramente. Todavía tan hermosa como siempre, tan hermosa como hace diez años. Pramai vestía un elegante vestido blanco con un moño en la parte de atrás. Había dejado la parte delantera de su cabello ligeramente rizada para agregar dulzura. No llevaba mucho maquillaje, nada muy pesado. No podía verle con mucha claridad, pero, en conclusión, ella se veía hermosa. Era la más bella de todo el universo, y no podía entender cómo podría enamorarse de un hombre que estaba tan nervioso como yo. ¿Puedes firmar aquí? La voz clara de una mujer me sacó de mi ensoñación una vez más. Últimamente he estado actuando como un loco cayendo accidentalmente en ensolaciones y fantasías frecuentes. Um, de repente apareció la cobardía. Voy a esperar a mi amigo primero, respondió a la hermosa mujer sentada a la mesa. Mientras terminé de firmar, me alejé un poco para observar a las personas que estaban adentro desde la distancia. Si me acercara a saludar, probablemente ni siquiera sepa quién soy. ¿Sería importante para ellos? ¿O simplemente pensarían que estoy tratando de tener acceso a una comida lujosa? Pensando en este punto, no pude evitar mirar hacia abajo a mi propia imagen. Mi presencia, con o sin participación en el trabajo, da igual, ya que lo más importante es el propósito de asistir hoy a su boda, tomar la decisión final y despedirme. Está bien, creo que ya es hora. Comencé la dramática escena mientras miraba el dulce rostro de la novia desde la distancia. Recordaba la dulzura de su sonrisa y su risa. Daba gracias porque se hubiese acercado y hablar conmigo ese día, incluso aun cuando fueran frases cortas, ya que gracias a eso se había convertido en el amor duradero de un hombre. Esperaba que nos volviéramos a encontrar independientemente de quién era. En cuanto al novio, si aún estaba coqueteando por ahí, aprovecharía la oportunidad para dejarle lidiar con este mientras yo guardaba silencio. Adiós.